Papa Dani Muhindo, Mama Mary Masika, family team de Papa Dani, mumeunganishwa sasa ni mwili mmoja. Mioyo miwili zilikutana, nafsi mbili zikapendana, Mungu kaingilia ndani, leo wameunganishwa. Papa Dani Muhindo na Mary Masika, yeah. Jameni, mmoja akijikwa mwingine anamusimamisha. Unyumba ni kuvumiliana, unyumba ni kusameheana, unyumba ni kupendana. Papa Muhindo Dani na Mama Mary Masika, mumekuwa mwili mmoja, mupendane, muvumiliane, paka kifo kiwatenganishe. Arusi ni mupango wa Mungu, iheshimiwe na watu wote, iheshimiwe na watu wote. Fami Kitenge, asante kwa kazi. Fami Makasani, asante pia kwa kazi kubwa. Bila kusahau majirani zetu, bila kusahau Mama Mwasi, Mama Fauza top. Waimbaji wa Injili Fauza Muhindo na Adorateur Ben Gol anawatakia maisha yenye heri na baraka tele. Soki moninga zisepela